Peb tsob tshuaj rau nej na, tsob no na, tsob tawg paj no na. Nej tus me nyuam, nej cov me nyuam nej yug tau los na, nej yug tau los es no maum tsis ua zoo tu, maum muab es no ua nws haus dej na, maum muab nws ua haus cov dej swv sem hauv nws lub tsev uas nws lub thoom uas nws yug ua ke los na, es nws haus tau cov dej hauv niam plab na, nrog nws ua ke qias qias neeg ntawd na. Es no nws pheej ua dhij dhej dhij dhej tom caj pas tas mus li na. Nej muab cov no coj hlab dej kub, coj rhaub dej kub npau rau nws haus os. Tsob nroj zoo ib yam no na, nej saib zoo nej coj mus nrhiav zoo tom hav, tom tej hav nroj na. Cov no es cov uas nws yug tau los nws haus tau nws niam cov dej uas yug ua ke nyob nws niam lub tsev uas lub plab uas yug ua ke nyob hauv nws cov dej yug nws hauv na, hauv plab na. Es maum tsis ua zoo tu es maum muab no ua dej nkag rau hauv nws lub qhov ncauj rau ntawm nws caj pas tsis, kuj tsis mus hauv plab kuj tsis tawm los. Tus me nyuam pheej nyob los tus me nyuam caj pas tas li na, muab coj rhaub rau tus me nyuam haus li ib lub hlis ntag os. Rhaub tus me nyuam haus ib lub hlis kom pov khawv kom cov no, cov niag hauv swv sem hauv nws tus me nyuam na caj pas na hais kom tag nrho mus ntag na. Qhia no rau nej os. Cov no na, cov phooj ywg, cov me tub me ntxhais, saib zoo zoo nej thiaj kawm tau os.